Balimana aimed Kahatul, Agus, then quid just more say aimed a hitchlin in Stormaka, no a glanu lahi boyre no Kibe Rodmarshin. Is aimed Tashe, Agus, nor Tashe Tash Marshin, Tashe Wadnis Eska, Vehig Oberleshmer, Tashe Bog Marshin. Sneed or spoon og a me. Hosi me I gaim adorocht deblin o hin. Derm go il keim agom sa I adorocht o old school YouTube. Hosi me ig sneadorocht mar cachavaimse agus vi me ig sne gavlin solar yilme ma gaed spoonog. Tá mé gopur ar ordú mór don bílin ag an am seo agus tá aimime ag tastal ón chef faoi ón cán úl. Tá an aimime sin cruú agus tá sé deacair a bheith ag obair leis agus ach dúthán mai atá. É in éir éire déan an aimime cruú a spúnóg mai. Chuma couple bara biognach an chéad rud a rinne mé nuair thosa mé ag aimime d'oireacht tá sé biog an garbh tá carachtar aige. So an seo a dhéanam an cuid is mó den sníomh agus bíon mig ag machnú fin saol. Féach mé mar privilege go bhfuil daoine ar fud an domhan ag úsáid uirlisí a rinne mé féin. Féach mé mar privilege fíor. Bhíoch mapa na stáit éanta ar mo bhaile agus chuir mé tic sa gach stáit in ar ám na spúnóga agus bhí ar leiad fithe stáit an. Thosa mé an gnó Hewn timpeall 8 mlín ó hin. Ní siopa agam dhíolam gachrod ar an idirlín Hewn.ie. Ní tionscoil mór é seo, ní bhaidh mé sever sin cinnte, ach ligean an tidirlín dom I bhaid níos mó customary bhaint amach ná mar a bhéach ar mar comas na sean léhanta. Tá go leor cardiacht bheoga níos indéanta ó thaobh agat iste anois mar gheall ar an tidirlín. Is rud álinn simplí é a bheith ag déanamh rudaí gur mian le daoine é a cheannach. Agus ar a laghad ní léon docra a dhéanamh agam don domhan. Fáin teachtacht a gimineach ó go daoine ar fud an domhan ag rá ché comóras atá siad ag bhaint soltas mo cuid spúnóga. Agus is do bhfuil lomsa is rud an-aontach é sin chuir sé sin áthas orm.